Tasusmi d lmut, i kečč, i kečč ma temmeslayeḍ-d ar d ad temmteḍ, ma tessusmeḍ ar d ad temmteḍ, ihi ini-d temmteḍ. 21 iseggasen aya i iɛeddan ɣef lmut-ik, lmut i isefḍen udem-ik, i iɣebban lǧetta-k i lebda. Acu kan, acu kan d awezɣi u d lmuḥal tezmer ad tesfeḍ tira-k, imi yal awal i d-tenniḍ, d yal awal i turiḍ, d yal awal i tessefraḍ, uɣalen-aɣ-d d tikta, d tikta i ɣ-immalen iberdan, iberdan n tidet d tirrugza i tneǧreḍ s idammen-ik yuzzlen d aḥemmal deg wass icban ass-a. Di Lezzayer, di Lezzayer llant snat n twaculin, yiwet d tin yettaẓen ɣer zdat, tayeḍ d tin yettuɣalen ɣer deffir. 21 iseggasen aya, mazal tawacult textareḍ ur tuẓ ara ɣer zdat, imi iɛdawen n tudert, d iɛdawen n Lezzayer, yessensen taftilt-ik, nutni xtaren tawacult tis snat, tinna yettuɣalen ɣer deffir. Ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass deg allaɣ n umdan ad yeɛyu, leɛqel ad s-ɣlin ifadden, ma d ṣṣwab, ma d ṣṣwab ad s-yeɛreq lewhi. Widak yettraǧun ad d-yeɣli ṭṭlam, ad temderkal u ad teɣli tmusni, ad ffɣen din din, u ad ṭṭfen taqaɛet, am yiḍ mi ara d-yeɣli, sennig lebɣi. Sennig lebɣi, sennig lebɣi-nneɣ i truḥeḍ teǧǧiḍ-aɣ-d a Ṭaher d ibujilen, akken teǧǧiḍ taddart n Wulxu d tabujilt i lebda, d imeṭṭawen n Kenza ur nesfiḍ ar ass-a. Akken Kenza a yelli, ur ttru.